Уӕ бон хорз! Эфиры программӕ Кӕстӕр хистӕр. Цыфӕнды рӕстӕг дӕр, цыфӕнды паддзахады дӕр зӕххӕн стыр аргъ кодтой. Йемӕ бастой сӕ фӕндтӕ ӕмӕ сӕ бӕллицтӕ. Цас зӕхх дӕм ис, уымӕй бӕрӕг уыд, цас хъӕздыг дӕ, уый дӕр. Ныры рӕстӕг дӕр адӕм зӕххимӕ ӕнгом баст сты. Бирӕты фӕнды, цӕмӕй сӕм фылдӕр зӕххытӕ уа, уый. Фӕлӕ ӕнӕбафиппайгӕ нӕй, стыр зӕххытӕм бӕлгӕйӕ, кӕмӕйдӕрты сӕ цӕхӕрадӕттӕ кӕй айрох вӕййынц, уый. Нӕ программӕйы темӕ дӕр у афтид цӕхӕрадӕттӕ. Иу хатт ма уын уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абонӕй фӕстӕмӕ уӕ алкӕй бон дӕр уӕ комкоммӕ эфирмӕ телефоны номыр 72 дыууын аст ӕстай ӕхсӕзмӕ ӕрбадзурын. Хъусынгӕнинаг ӕрбарвитын цыбыр номыр фӕндзай фондз ӕртын ӕртӕмӕ, кӕнӕ та Инстаграмы нӕ абоны программӕйы сыфы бын уӕ хъуыдытӕ ныффыссын ӕмӕ кӕд фарстатӕ ис, уӕд фарста раттын. Стауал уӕ базонгӕ кӕндзынӕн нӕ уазджытимӕ. Хистӕрты номӕй нӕм абон саккаг кодта Хъесаты Сталбег, кӕстӕрты минӕвар та у Гӕзауты Георгий. Алы боны гас нӕм цӕут. Арфӕ гуты цӕрӕнбон Сталбег Георгий, нӕ темӕ нын фехъуыстат. Нӕ ныхас цӕуыл уыдзӕн, уый дӕр уын бӕрӕггонд уыди. Ӕмӕ уӕм куыд кӕсы, раст равзӕрстам, ӕцӕгӕй дӕр афтӕ у, цӕхӕрадӕттӕ афтид сты? Сталбег, дӕуӕй райдайӕм. Иу хатт мӕм изӕр хорз уыд. Хъыгагӕн, Иосы хъуыддаг, Иосы ахастдзинад зӕхмӕ, цӕхӕрадӕтты хъуыддаджы ӕнӕхъӕн Ирыстон дӕр у тынг къуылымпыдзинады уавӕры. Уый тыххӕй мӕ адӕм цӕмӕдӕр гӕсгӕ се ргом нал здахынц зӕххы хъуыддӕгтӕм, се ргом нал здахынц сӕ цӕхӕрадӕттӕ бакусынмӕ. Ӕмӕ мӕнӕ куы ацӕуӕм хъӕутыл, куы рзилӕм нӕ хъӕубӕсты, нӕ районы хъӕубӕстыл, уӕд куы акӕсай цӕхӕрадӕттӕм, уӕд дыгай метртӕ бӕхджын лӕг дзы нӕ фӕзындзӕн, уый бӕрц хъамыл дзы рзайы. Цӕхӕрадӕттӕ ма куыдӕй базонынц, нӕ зонын, кӕрӕдзи дӕр дзы нал фонынц, ӕвӕццӕгӕн. Мӕ ой стыр хъыгы хъуыддаг у. Адӕймаг, мӕнӕ дӕхи загъдау, стыр зӕххытӕм куы фӕбӕллы мӕ бирӕ зӕххытӕм йӕ къухы бадаргъ кӕнын раттут мӕм, зӕгъ, уӕд афтӕ нӕ кӕсы алыварс, мӕ афтӕ нӕ фӕзӕгъ, ма мӕхи алыварс куы нӕма спълан кодтон, мӕ дынджыр зӕххытӕ кӕм бахъуыдысты. Мӕ ой хъуыдиаг хъуыддаг у, ӕнӕмӕнгӕй. Ермӕ кӕстӕры дӕр бафӕрсын фӕнды, дӕуыл цӕуы ӕрмӕстдӕр цыппар ӕмӕ ссӕдз азы. Цӕхӕрадон дын и? Ӕртӕ цӕхӕрадоны. Ӕдӕппӕтӕй сӕ бӕрц цас у? Фӕндзай сотыхы бӕрц мын сты. Фӕндзай сотыхы, нӕ? Ӕмӕ дзы цы кусыс? Кӕд сусӕггаг нӕ уыд? Нӕу. Алцыдӕр ныртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ алы мыггаг дӕр ис уӕййаг, алцыдӕр. Цыдӕриддӕр мӕнӕ мӕ уд хъӕуы алцыдӕр ӕрзайы. Куы йӕ бакусай, мӕнӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ зӕрдӕйӕ, мӕнӕ куыд загъта хистӕр ӕрдӕбон гыццыл раздӕр, афтӕ зӕхх мӕнгарддзинад нӕ хатыр кӕны, фӕлӕ йӕ зӕрдӕйӕ куы бакусай, мӕ йын куы балӕггад кӕнай, уӕд ӕнӕмӕнг райгондӕй дзы баззайдзынӕ. Ӕмӕ фылдӕр зайӕгойты куыст кӕныс ӕви фос дарыс? Фос дӕр дарын, фылдӕр фосырдӕм у мӕ ме ргом, фӕлӕ цӕхӕрадонӕн дӕр уадзӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ ӕнӕ уымӕй куыд хъӕумидӕг куы цӕрай, уӕд хъуамӕ алцӕмӕй дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ пайда кӕнай. Сталбег, ды арӕх сӕмбӕлыс Георгийы хуызӕн фӕсивӕдыл, ома хӕрзӕрыгон, фӕлӕ зӕххӕн аргъ кӕны ӕмӕ йӕ фӕнды фыдӕбон кӕнын. Ис ахӕм фӕсивӕд, ис алы хъӕу дӕр, алы район дӕр ис, кӕцытӕ фӕнды кусын, стӕй уайгӕ дӕр сын кӕны, зонгӕ дӕр кӕнынц. Фӕлӕ, хъыгагӕн, фылдӕр фӕсивӕд ахӕм арӕзт сты се ргом ӕмӕ мӕнӕ агурынц, къаддӕр кӕм бафыдӕбон кӕна, фылдӕр кӕцӕй райса, иуыл хъуыды кӕнынц. Ма ахӕм цард никуы уыди. Фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ ирон адӕм уӕддӕр уӕззау куыст кодтой, хӕхбӕстӕй рацыдысты нӕ фыдӕлтӕ ӕмӕ цы уӕззау куыст кодтой, уымӕ гӕсгӕ мах хъуамӕ зонӕм, уымӕн цы аргъ кӕнын хъӕуы зӕххӕн ӕмӕ йын цы зӕрдӕдзинад раттын хъӕуы, цы уарзондзинад ын раттын хъӕуы, цӕмӕй уый дӕр йе ргом мӕнӕн йӕ фӕллоймӕ, йӕ сойадӕй аккаг пайда радта уый тыххӕй. Мӕ хъыгагӕн, кӕстӕрты нӕ фӕнды гуыбыр кӕнын, зӕххы куыст кӕнын, фӕлӕ Рог цардӕй бирӕ фӕллойы бакусӕн никуы уыди, мӕнӕ уыдзӕни. Ӕмӕ кӕд уыдоны дӕр бамбарӕн ис, ахӕм хъуыды дӕр фехъусӕм арӕх, ома зӕххы куыст зын у. Мой цӕгӕй дӕр афтӕ у. Дӕхи загъдау та алчидӕр куыд ӕнцондӕр у, ахӕм гӕнӕнтӕ агуры. Фӕлӕ, фӕлӕ, нӕ программӕйы райдиан куыд загътон, афтӕмӕй бирӕты фӕнды стыр зӕххытыл кусын. Ӕмӕ йӕ иугӕр зоныс, зын у уыцы зӕххы куыст. Уӕд уал дӕ цӕхӕрадоны бакус, дӕ тыхтӕ бафӕлвар. Бафӕлвар. Рӕдийын? Уӕллӕй ницӕмӕ рӕдис. Адӕймаг ӕй хъуамӕ зона, уыцы куыст цы у ӕмӕ йӕ суӕд кӕцӕй цӕуы, уый. Ӕмӕ дынджыр зӕххытӕ райсын размӕ дӕхи загъдау бафыдӕбон кӕ, багуыбыр кӕ ӕмӕ дӕхи равдис, дӕ зӕххыл цы дӕ бон бакусын у, стӕй дзы цы ӕрзайын кӕнын дӕ бон у. Ӕмӕ уый фӕстӕ дынджыр зӕхмӕ куы бацай, уӕд йемӕ куыд кусгӕ ӕмӕ йыл цы хӕрзтӕ бакӕнын хъӕуы, уый. Ӕмӕ хъыгагӕн бирӕтӕ афтӕ сты, дынджыр зӕххытӕ уый тыххӕй агуры, ӕмӕ йӕхӕдӕг кусгӕ нӕ кӕндзӕни, фӕлӕ райсдзӕни, ӕмӕ уый фӕстӕ арендӕйы кӕмӕдӕр ратдзӕнис, мӕ уыцы лӕг кусдзӕн, амӕн та ӕхца фиддзӕн, мӕнӕн зӕхх кӕй балӕвар кодта, уый тыххӕй. Мӕ афтӕмӕй пецыл бадгӕ хъуамӕ цыдӕр ӕхцатӕ куса. Ома, ӕргом зӕгъгӕ уа йӕ ӕдзӕстуарзондзинад, нӕ? Зӕххӕй чидӕр пайда цӕмӕй исы, ӕз нӕ фӕлӕ. Ӕмӕ уый раст нӕу. Кусгӕ чи кӕны, зӕхх дӕр йӕ хицау дӕр хъуамӕ уый уа. Афтӕ абоны бон Битары фырт йӕ цӕрӕнбон бирӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг уый дӕр дзургӕ дӕр афтӕ кӕны. Чи йыл кусы, йӕ хицау дӕр уый хъуамӕ уа. Йӕ адӕмӕй йӕ фыдӕбон дӕр уый зоны. Ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй уыцы хатдзӕгмӕ ӕрцӕуын хъӕуы не ппӕт районты дӕр, не ппӕты администрациты кусджыты дӕр, цӕмӕй ӕцӕг кусӕг лӕг уа зӕххы хицау. Георги, ды нырма хӕрзӕрыгон лӕппу дӕ, ӕмӕ дӕм кӕцы ӕрцыди уыцы зонд, зӕххимӕ ӕнгом бастдзинад хъуамӕ фидар кӕй уа, ӕмӕ дзы цӕмӕй бӕркадджын рауайа, уый тыххӕй йыл фыдӕбон кӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ. Дӕхӕдӕг ӕрцыдтӕ уыцы зондмӕ ӕви нӕ исчи бацамыдта? Амонгӕ мын ӕй ничи бакодта. Ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ Хуыцауӕй лӕвӕрд, ӕрдзӕй лӕвӕрд вӕййы адӕймагӕн. Ер мӕ удӕм тырны зӕххы куыстмӕ дӕр, фосы куыстмӕ дӕр, уарзын ӕй, зӕрдӕйы йӕ уарзын. Ер Кӕд ерынмӕ кӕныс зӕххы куыст? Мӕ гыццыл ерынмӕ. Мӕхи цас хъуыды кӕнын, уыйбӕрц ерынмӕ. Куыд рауад уый? Исчи-иу дӕ кодта цӕхӕрадон? Нӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕй нӕ республикӕимӕ уӕддӕр зонынц, мӕ сидзӕр лӕппу дӕн. Мад дӕр мын нӕ уыди, мӕ фыд дӕр амарди. Мӕ цард, цард мӕ афтӕ сахуыр кодта, уымӕн ӕмӕ зыдтон, куы бакусон, уӕд мын уыдзӕни, куы нӕ бакусай, уӕд та баддзынӕ. Фӕлӕ мӕ нӕ фӕндыди, гыццылӕй дӕр мӕм уыцы хъуыды уыдис, мӕ-иу мӕнӕ акастӕн, тигътыл лӕууынц, адӕм сыл худынц, мӕ-иу цӕмӕдӕр мӕхи уыдонӕй иуварс истон, фӕлтау бакусдзынӕн, бафыдӕбон кӕндзынӕн, мӕ мын уыдзӕни мӕхи, мӕхи удвӕллой. Ома, зӕгъӕн ис ӕмӕ бонзонгӕйӕ, нӕ? О. Ӕмӕ йе уӕд уымӕ дӕр ацы фарста алчидӕр нӕ бонзонгӕйӕ цы йӕм ис, уымӕй куы пайда кӕнид, уӕд цы чысыл зӕххы хӕйттӕ нӕм ис, уыдонӕй нӕхи фӕдарын нӕ бон уаид? Йӕ цӕхӕрадон цас вӕййы? Рӕстӕмбис нымадмӕ Хъӕуты мидӕг ис уыйбӕрц ӕмӕ кӕмӕ дыууиссӕдз сотыхи, кӕмӕ гектар ӕмбис еуӕстӕм хӕццӕ кӕнынц. Мӕ уый куы бакусай, мӕнӕ ныртӕккӕ хӕццӕ скӕндзӕн фарон бон, иу бон Мӕздӕджы уыдис ӕмбырд. Республикӕйы хицауад дӕр уыдысты, район хицӕуттӕ дӕр, специалисттӕ иууылдӕр. Ӕмӕ иу ахӕм ныхас радимӕ Мӕздӕджы специалисттӕ иу ахӕм ныхас загъта. Уыдис сӕм иу кӕсгон лӕппу, ам кӕцыдӕр хъӕуы мидӕг. Мӕм ис 15 сотыхы зӕхх. Миосы 15 сотыхы теплицӕ сарӕзта. Базылди йӕм, бакуыста зӕрдиагӕй ӕмӕ иу афӕдзмӕ Иосы теплицӕ сыгъдӕгӕй спайда кодта ӕртӕ милуан сомы. Герой куы бакусай ӕмӕ дзы афтӕ куы сисат, ма дӕ цавӕр дынджыр зӕххыты хъӕумӕ, цавӕр дынджыр ӕддаг урс быдыртӕ. Ё йӕ бинонты фаг дӕр бакуыста, стӕй ма дзы цыдӕр вӕрӕнтӕ дӕр скодта, ӕвӕццӕгӕн. Пайдайаг, о, дӕнцӕ, хорз дӕнцӕг у. Георгий, дӕумӕ дӕр фӕндзай сотыхы ис. Фаг дын кӕнынц ӕви ма дӕ хъӕуид? Нӕ хъӕуид. Ер бакусын сӕ, мӕхи дарын дзы мӕ бон у, уӕй дӕр дзы акӕнын. Ер фылдӕр райс, ӕмӕ йӕ кусгӕ куы нӕ бакӕнай, ӕмӕ дӕ, дӕ хъамыл дӕ сӕрты куы кӕса, уӕд уый та цымӕ. Фӕлтау ӕндӕр исчи райсӕд, чи бакуса, зӕрдиагӕй, зӕрдиагӕй чи бакуса ӕмӕ дзы йӕхицӕн пайда чи скӕна, стӕй адӕмӕн дӕр дзы чи ма спайда кӕна. Ӕмӕ сымах арӕх ӕмбӕлут ахӕм дӕнцӕгтимӕ, ома, зӕгъгӕ, ермӕнӕ дӕ хуызӕн фӕсивӕд сӕ цӕхӕрадоны бакуыстой, алцыдӕр сӕм ис, ӕмӕ сӕм сӕ сыхӕгтӕ курӕг цӕуынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ арӕн дӕр Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕмбал арӕхдӕр ӕмбӕлын райдыдта уыцы Арӕхдӕр ӕмбӕлын хъуыддаг. байдыдта. Мӕнӕ дын радзурдзынӕн ӕртӕ. Красногор хъӕубӕсты райсӕм. Уым ис туркӕгтӕ дӕр, нӕхи ирон адӕм дӕр, уырыссӕгтӕ дӕр, алхуызӕттӕ дӕр цӕры. Фӕлӕ мӕнӕ туркӕгтӕ чи сты, уыдон зӕххы куыстмӕ рӕвдздӕр сты. Уыдон рагуалдзӕгы рӕсады дӕр, алы хуызӕттӕ дӕр базармӕ дӕр ласынц, сӕхи хӕдзӕрттӕй дӕр ӕй уӕй кӕнынц. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хъуыды кӕнын ӕмӕ кӕрӕдзимӕ иухуызон пайда хӕссынц, зӕгъгӕ, уый гӕнӕн нӕй. Уый тыххӕй ма раздӕр ӕм чи у, стӕй зӕрдиагдӕрӕй чи кусы, уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ равдисынц. Туркӕгты кой скодтай ӕмӕ ӕрлидзӕг адӕм сты ӕви зӕххытӕ хаццоны райстой? Нӕ, бынӕттон цӕрджытӕ уже рагӕй чи цӕры, ахӕмтӕ дӕр дзы ис. Фӕлӕ уӕддӕр Цӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд программӕйы размӕ дӕр ма мӕнӕ Георгиимӕ ныхас кодтам. Зӕххытӕ, быдыртӕ нырма иу 10, 15, 8 азы размӕ дӕр ма афтӕ лӕууыдысты. Хӕмпӕлгӕрдӕджы бын ӕмӕ хъамылты бын фесты. Уӕд 8 азы размӕ ӕртӕккӕ зӕххытӕ чи агуры, уыдон кӕм уыдысты? Ныр сӕ зӕрдыл цӕмӕ ӕрлӕууыдысты? Тынг хорз фарста радтай. Ӕз 2005-ӕм азты колхозтӕ, совхозтӕн сӕ бон куы нал и кусын, сӕ зӕххытӕ куы фесты хъамылбын, уӕд-иу хъӕутыл зылдыстӕм, мӕнӕ ма райсут, фӕндазбылтӕ ма уӕддӕр бахуым кӕнут, зӕгъгӕ, мӕнӕ райсут зӕххы гӕппӕлтӕ. Мӕ уыцы рӕстӕджы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ирыстон водкӕйы куыст тынг кодта. Ӕмӕ-иу афтӕ бакодтой, ардӕм цытӕ дзурыс, мах, дам, ӕртӕккӕ зӕххыты, мӕнӕ, дам, иурӕй цы акӕндзынӕ ӕмӕ, дам, уымӕй цы бакусон, нӕхъӕн аз, дам, зӕхмӕ йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзынӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ та ныл худӕгӕй мардысты. Цавӕр зӕххы кой мын кӕныс? Уый фӕстӕ уыцы куыст куы фӕсыккимӕ куы ныллӕууыдысты уыцы хъуыддӕгтӕ, уӕд та цӕуын байдыдтой. Ӕмӕ Чи райста уже хъӕуы хӕдзарадон техникӕ чи балхӕдта, зӕххы куыст уже чи снывыл кодта, уымӕй йӕ райсмӕ рамбыны, мӕн науӕд нӕ хъуыди ӕрдӕммӕ хъӕуы. Мӕй банчы вӕрд нӕу зӕхх, дӕуӕн кӕдмӕ дардзысты, мӕнӕ чи кусы, уымӕн ӕй радтам. Сталбег, гыццыл дын дӕ ныхас райсон, хатырӕй мын фӕуӕд, чидӕр нӕм телефонӕй ӕрбадзырдта ӕмӕ сӕм байхъусӕм, кӕддӕра цы бафӕрсиккой. Алло. Алло, уе зӕртӕ хорз. Дӕ изӕр хорз, дӕхимӕ нын бацамон дӕ хорзӕхӕй. Фатимӕ у мӕ ном. Тынг ӕхсызгон ын у. Фатимӕ, цыдӕр фӕрсинаг дӕн, ӕвӕццӕгӕн? Мӕнӕ уӕм зӕххыты тыххӕй ахӕм фарста мӕ зӕрдӕйы раттын. Бирӕ азты бирӕтӕн сӕ фыдӕлтӕ фӕкуыстой колхозты. Ӕмӕ ӕмӕ трудоденьтыл сӕ паспорттӕ дӕр сын нӕ лӕвӕрдтой, колхозтӕй цӕттӕмӕ дӕр нӕ уагътой. Ерман Асталбег куыд зӕгъы, чидӕр пьесы сӕрыл бады, чидӕр та кусы. Мӕ фыд трудоденьтыл кӕй фӕкуыста, уый ма мын раттӕнт, ӕмӕ йӕ субарендӕйы дӕттын, ӕмӕ йӕ куыд дӕттын, уый уже мӕхи хъуыддаг у. Фермерыл хъуамӕ цӕмӕ куса иунӕгӕй. Бамбӕрстам дӕ дӕ хъуыды, Фатимӕ, бузныг. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм ацы зӕгъдзынӕ стӕй фӕстӕмӕ хъуыдытӕ Хъыгагӕн, ӕртӕккӕ мӕнӕ Фатимӕ цы фарста радта, уый афтӕ лыггӕнгӕ нӕу. Уыцы закъон уыдис нӕуӕдзӕм азты. Мӕнӕ Советон паддзахад куы фехӕлди, уӕдӕй 90 азты 2000 азты онг. Цалынмӕ ног зӕххы кодекс нӕ райста Уӕрӕсе, уӕдмӕ уыцы закъӕттӕ уыдысты, уый тыххӕй ма уӕд колхозтӕ, совхозты кодтой, значит, пайтӕ. Мӕ уыцы пайтӕм гӕсгӕ хъуамӕ алкӕмӕн дӕр уыцы колхозы кӕнӕ совхозы уыдаид йӕ хайы. Цал азы бакуыста, уымӕ гӕсгӕ стӕй цас фыстой ӕхца, уымӕ гӕсгӕ, уыцы хъуыддӕгтӕм гӕсгӕ сын хъуамӕ пайтӕ дих кодтаиккой. Модзы гӕххӕттытӕ Ирыстоны йӕ рӕстӕджы ничи сарӕзта никӕцы хӕдзарад. Уыдон хъуамӕ Мӕскуымӕ арвыстаиккой сӕ гӕххӕттытӕ, уырыссагау пакет документтӕ кӕй хӕццӕ сформировать кодтаиккой ӕмӕ сӕрвыстаиккой, ӕмӕ сын уырдыгӕй регистрацигонд гӕххӕттӕ сырвыста. Стӕй уӕдӕй нырмӕ закъӕттӕ дӕр Ӕмӕ уый фӕстӕ закъӕттӕ ног земельный кодекс, зӕххы кодекс куы рацыди, уӕд уыцы закъӕттӕ уым фыст нал уыдысты. Мӕртӕккӕ кӕй тынг кӕй фӕнда, уый дӕр мӕнӕ Фатимӕ куыд зӕгъы, хай, зӕгъгӕ, уый гӕнӕн дзы нал ис. Уый уже Закъонмӕ гӕсгӕ хъуыддаг нал у. Хъыгагӕн, йӕ ныхасы кӕронбӕттӕн дӕр айхъуыстам, мӕнӕн ӕй раттут, стӕй йын ӕз дарддӕр цы кӕндзынӕн, уый мӕхи хъуыддаг у, нӕ? Ӕмӕ та нӕ расайд, йӕ зӕгъгӕ ахӕм хъуыддаг ӕрцыди, зӕгъгӕ, радтой йын ӕй. Уӕд та нӕ расайдзӕн, мӕнӕ ныртӕккӕ цӕуыл дзурӕм, уый, ома, зӕхх мӕн у, Ӕмӕ йыл ницы рзайын кӕндзынӕн. Мӕн нӕу. Никӕй бон у цӕуын. Афтӕ рауадзӕн ис мӕ. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, хӕдзардзинӕй нӕ бацархайдта, зӕгъгӕ, уӕд афтӕ уайы. Эфир афтӕ у, ӕмӕ ӕнӕ рекламӕйы нӕ бон ӕппындӕр нӕу, уымӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ дыууӕ минуты бакӕсдзыстӕм рекламӕмӕ, стӕй та нӕ ныхас дарддӕр акӕндзыстӕм. Сымах кӕсут программӕ Кӕстӕр хистӕрмӕ. Куыд ма хъусын кодтам, афтӕмӕй нырӕй фӕстӕмӕ уӕ алкӕй бон дӕр у телефонӕй ӕрбадзурын 72 дыууын аст 86-мӕ мӕ уӕ фарста раттын, кӕнӕ та Инстаграмы нӕ абоны программӕйы сыфы бын уӕ хъуыдытӕ раргом кӕнын, кӕнӕ та цыбыр хъусынгӕнинаг арвитын номыр фӕндзай фондз ӕртын ӕртӕмӕ. Рекламӕйы агъоммӕ ныхас кодтам афтид цӕхӕрадӕттыл, ӕмӕ йӕ куыд зонын, афтӕмӕй Сталбег ды дӕ Ӕрыдоны районы минӕвар. Ӕмӕ сымах ӕрзилут районтыл ӕмӕ бӕрӕг кӕнут, кӕддӕра афтид цӕхӕрадӕттӕ цас сты. Бирӕ сты? Хъыгагӕн, гыццыл не сты. Йӕ куы расӕм ӕмткӕй мӕнӕ Ӕрыдон районы, уӕд се мбисӕй уӕлӕмӕ нӕ вӕййынц куыстгонд, се мбисӕй уӕлӕмӕ хицӕн хъӕуты та 60 проценты онг, 65 проценты онг куыст нӕ вӕййынц. Ис ахӕм манер Мичурины хъӕуы, значит, Красногоры хъӕуы. Уыдон гыцъыл рӕвдздӕр сты уыцы хъуыддагмӕ. Ис сын дӕр гуыст бынӕттӕ, хӕдзӕрттӕ, фӕлӕ сӕ фылдӕр уӕддӕр ӕвналынц ӕмӕ кусынц. Ома, рӕстӕмбис нымадмӕ гӕсгӕ иу 60-70 процент. Йӕ рынкӕй районмӕ куы райсӕм, уӕд фӕндзай фондз 60 процентон куыст нӕ вӕййынц йӕ районы мидӕг. Ацы программӕмӕ цӕттӕгӕнгӕ бадзырдтон цалдӕр районмӕ дӕр ӕмӕ, хъыгагӕн, се ппӕты ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕй, ӕрмӕстдӕр мын радзырдтой Алагиры районы. Хӕдарцаты Русланы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ цӕхӕрадӕттӕ 70 проценты куыст нӕ цӕуы. 70 проценты. Махӕн дӕр фӕндзай фондз ӕхсай онг афтӕ Хъыгагӕн. Ертӕ нӕ программӕйы бадынц дыууӕ районы минӕвӕрттӕ Ӕрыдоны ӕмӕ Горӕтгӕрон районы. Черменыхъӕуккаг нӕ дӕ? Черменыхъӕу та уавӕр куыд у? Адӕм зилынц сӕ цӕхӕрадӕттӕм. Ирон раст куы зӕгъон, уӕд махмӕ дӕр бирӕ хуыздӕр нӕу. Ӕрдӕбон куыд загътон, бакусынмӕ цӕхӕрадон нӕ. Мӕм ыл арӕх куы бауайдзӕф кӕнай йе сыхагӕн дӕр, йе искӕмӕн, уӕд дын афтӕ зӕгъдзысты, Герман дӕр мӕт дӕр нӕй, фӕлтау балхӕндзынӕн. Фӕлӕ фарон мӕ уавӕр афтӕ рауадис, мӕнӕ ныссагътон, мӕ цӕхӕрадон нӕ бакуыстон, фылдӕр мӕ ме ргом фосырдӕм уыди, мӕ йӕ нӕ бакуыстон. Абоны бонмӕ дӕр ма мӕхи фӕсмонӕй хӕрын цӕуылнӕ бакуыстон, зӕгъгӕ. Картофы голлаг балхӕн, ведра, ведрайы бӕрц дӕр дзы нӕ зайы, афтӕ мӕ фосӕн фӕхӕрын кӕнын. Ӕлхӕнгӕ бакӕндзыстӕм, о, ӕнӕмӕнг балхӕндзынӕ, бакус мӕ балхӕн, фӕлӕ цы балхӕндзынӕ? Дӕ бинонтӕ дӕхӕдӕг цы хӕрыс? Чидӕр та нӕм ӕрбадзырдта телефонӕй ӕмӕ йӕм байхъусӕм. Алло? Алло. Де зӕр хорз? Везертӕ хорз уӕнт. Дӕхимӕ нын бацамон дӕ хорзӕхӕй. Азы кӕсын мӕнӕ хер передачӕмӕ мӕм иу фарста дӕр у ӕмӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, мӕ хъуыды зӕгъон. Бирӕтӕ зӕххытӕ дарынц, хъӕуты дӕр, мӕнӕ горӕты дӕр, мӕнӕ садоводческий обществотӕ мӕ дзы нӕ кусынц. Мӕ хер-хеуый мӕнмӕ раст нӕ кӕсы. Ӕмӕ дзурын байдайынц, зӕххытӕ мӕ хъӕуы, зӕхх мӕ хъӕуы, ноджыдӕр ма мӕ куы уаид, уӕртӕ мӕ сыхагӕн уыйбӕрц и, мӕнӕ хицауадӕн уыйбӕрц зӕххытӕ и. Ӕмӕ мах дӕр ууыл дзурӕм, Азӕ, дӕумӕ гӕсгӕ адӕм сӕ цӕхӕрадӕтты цӕуылнӕуал кусынц? Сӕ цӕхӕрадӕтты цӕуылнӕ кусынц? Мӕ уыдонӕн исты уынаффӕгонд ӕрцӕудзӕни, чи нӕ кусы, чи нӕ архайы, гъеуимӕ базонын фӕнды. Бамбӕрстам дӕ бузныг. Сталбег ӕрдӕбон дӕ ӕз дӕр фарстон. Йе рзӕгъгӕ администрацийӕн бар ис, куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй нӕ, фӕлӕ ды хуыздӕр зондзынӕ. Йӕ цӕхӕрадӕтты ӕмӕ йӕ зӕххы гӕппӕлыл чи нӕ кусы, уыдоны исты хуызы ӕфхӕрын. Ӕви ӕрмӕстдӕр уайдзӕф? Ӕрмӕ Мӕнӕ 131 закъон кӕй хорз бынӕттон хиуынаффӕйады закъон, йом мӕнӕ уыцы хъуыддагӕн исты уынаффӕ хаст ис, зӕгъгӕ, уый мӕ бон зӕгъын нӕу, уый тыххӕй мӕм бӕлвырд ницы хъуыддаг и. Науи та хъӕугӕ кӕны, уый тыххӕй мӕ адӕм куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ сомбӕгъдысты мӕ сӕ цӕхӕрадӕттӕм дӕр, сӕ алывӕрстӕм дӕр сыгъдӕгдзинадмӕ дӕр иумӕйагӕй куы райсай, уӕд нал кӕсынц. Нал, Ерды административон кусӕг дӕ, нӕ? Ӕмӕ зӕгъгӕ дын бар ис ёсы закъоны сфидар кӕнын кӕнӕ уынаффӕ. Уӕд ӕй сфидар кӕнис, цӕмӕй йӕ зӕххытыл чи нӕ кусы, уыдон бакусын хъӕуы, мӕ ӕвӕццӕгӕн хауы районты депутаттӕм дӕр, районы республикӕйы парламентмӕ дӕр, цӕмӕй уыцы хъуыддагмӕ лӕмбынӕгдӕр кӕсой мӕ федералон закъӕттимӕ, цӕмӕй ныхмӕ ма лӕууа, фӕлӕ йын исты хуыздӕр, хуыздӕр хъуыддагмӕ скӕной тыххӕй. Мӕнӕ ӕрдӕбон дзырдтон ын, ме рдхорд уыдис Гуырдзыстоны, мӕнӕй цалдӕр азы размӕ. Ӕмӕ дам куы акастӕн уынгты цӕугӕ дӕр, цӕхӕрадӕтты бацӕугӕ дӕр афтӕ, дам, дисы фтыдтӕн. Иу хал дӕр, дам, дзы хӕмпӕлгӕрдӕг нӕ уыдис, иунӕг хал дӕр. Ӕмӕ, дам, дисы бафтыдтӕн, адон афтӕ тынг хорз кусаг сты, афтӕ тынг кусаг сты, ӕви цӕмӕн афтӕ сыгъдӕг сты, зӕгъгӕ. Ӕмӕ кӕмӕ уыди уазӕгуаты фӕрсы, Ома, дам, куыд афтӕ дзӕбӕх кусут, зӕгъгӕ. Мӕ, дам, цытӕ дзурыс, уыдонмӕ ботаник хонынц, чи сӕ чи сӕм кӕсы, бӕрӕггӕнӕг сӕм чи цӕуы. Мӕ, дам, ботаник куы рбацӕуа, мӕ, дам, дзы куы фена иу хал дӕр, уӕд, дам, нын ахӕм дынджыр хатдзӕг сывӕрдзӕни, мӕ, дам, фӕлтау бакусдзыстӕм, мӕ, дам, сыгъдӕг уыдзӕни, зӕгъгӕ. Ома, зӕгъӕн ис, ӕмӕ адӕмы кӕнӕ кӕд барвӕндонӕй не мбарынц хорз ныхасӕй, уӕд та сӕ карзӕй ӕфхӕрын хъӕуы. Карзӕй ӕфхӕрын хъӕуы, цӕмӕй йе ргом раздахай уый тыххӕй. Ӕмӕ уый хорз хъуыддаг уаид. Ӕрдӕбон иу дӕнцӕг ӕрхастай, ома, дам, Мӕздӕджы районы иу лӕппу йӕ цӕхӕрадонӕй 3 милуаны фаг бӕркад тыллӕг ӕрзайын кодта. Йе ме мкусӕг дӕр бацӕттӕ кодта ӕрмӕг, ӕмӕ ма йӕм бакӕсӕм, кӕддӕра нын кӕй равдисдзӕн. Ныры рӕстӕджы ирон ӕмбисонд кусын худинаг нӕу, худинаг у курын. Бирӕтӕй ферох, фӕлӕ Танкагубовты бинонтӕ сӕхицӕн царды нысан скодтой. 15 азы размӕ сарӕзтой хъӕрмуӕттӕ. Уый размӕ джитъритӕ ӕмӕ пъамидортӕ сӕ фатеры сагътой, стӕй балхӕдтой хи хӕдзар. Сӕхӕдӕг сӕхи къухтӕй дзы сарӕзтой хъӕрмуӕттӕ. Хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ зӕххы куыст удуӕлдайӕ чи уарзы, уыдон хсӕн Хӕдзарӕгаты Барис. Сывӕллонӕй фӕстӕмӕ йӕ зӕрдӕйы цы бӕллиц хаста, уый ныр ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕны. Йӕ фӕрцы республикӕйы фӕзындис, арӕх чи не мбӕлы, ахӕм кӕрчыты мыггаг. Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ йын бантыст колумбиаг урс ӕмӕ ӕрвхуыз кӕрчытӕ дарын. Фӕндыд ӕй се ссарын ӕмӕ сӕ парахат кӕнын. Цъиуты агурӕг бирӕ рӕттыл ӕрзылд. Фыццаг рӕстӕг кӕрчыты хи цӕхӕрадоны дардта. Пенсимӕ куы рацӕуа адӕймаг, уӕд цы куса? Мӕ сабибонтӕ мӕ зӕрдыл ӕрбалӕууыдысты. Гыццылӕй тынг уарзтон цӕрӕгойты. Мӕ зӕрдӕмӕ сӕ афтӕ арф айстон ӕмӕ куы бахъомыл дӕн, уӕд райдыдтон цъиутӕ дарын ӕмӕ хӕдзарон тӕрхъустӕ. Цы ис хуыздӕр кӕркдонмӕ сӕм куы бауайай, уӕд? Ӕрмӕст сӕ уындӕй дӕр зӕрдӕ райы. Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады рӕзтыл ныхас бирӕ цӕуы. Фермеры куыст кӕнын нырма ныр чи райдыдта, хи цӕхӕрадоны кӕнӕ зӕххы хайыл бинонты чысыл фермӕтӕ ӕмӕ хъӕууон-хӕдзарадон фӕлхасадон кооперативтӕ чи сарӕзта, уыдонӕн баххуыс кӕнынӕн сфидар кодтой гранттӕ дӕттыны фӕтк. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ уӕлдай цӕстдард цӕуы хъӕуты цӕрджытӕм. Ныр бӕхтӕ, яктӕ ӕмӕ мыдыбындзтӕ чи дары, уыдонӕн дӕр фӕзынд грант райсыны фадат. Уымӕй уӕлдай ма 2030 ӕртыккӕгӕм азмӕ республикӕйы хардзӕй сараздзысты хъӕрмуӕттӕ 600 квадратон метры, фӕлӕ газы кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ мигӕнӕнтӕ хъуамӕ сӕхӕдӕг балхӕной. Цы хатдзӕгтӕ скӕнӕн ис? Куыст нӕй, арӕх фехъусӕн вӕййы. О, уыцы ныхас фылдӕр хатт раст у. Фӕлӕ дын хи цӕхӕрадон куы уа, уӕд дзы бинонтӕ фӕдарыны факты лӕг сисӕн ис. Ӕмӕ ма иу хъуыддаг. Стыр зӕххытӕм бӕллыны размӕ уал дӕхи цӕхӕрадон кӕнӕ зӕххы хайыл бакус. Уӕвгӕ йӕ цӕхӕрадон фӕзминаг кӕмӕн у, йӕхи дзы чи дары ӕмӕ ма иннӕтӕн дӕр чи ххуыс кӕны, ахӕм адӕм бирӕ сты. Кӕд, мыййаг, фылдӕр уыдоны бафӕзмын хъӕуы. Фӕкасти, не мкусӕг цы хатдзӕгтӕ скодта, уый. Тынг раст. Тынг раст зӕгъы, стӕй хъӕугӕ ныхӕстӕ сты, стӕй мӕнӕ раст загъта, хъӕууонхӕдзарадон министерство чи сты, уыдон ӕртӕккӕ ис гранттӕ, ӕххуыс кӕнынц мӕнӕ уырыссаг афтӕ хон семейная фермӕ, зӕгъгӕ, ахӕм ӕххуысы гранттӕ дӕттынмӕ, начинающие фермертӕм ӕндӕр программӕтӕ, бирӕ хъуыддӕгтӕ ис. Кусын дӕ фӕндӕтты дӕр мӕнӕ куыд загъта уацхӕссӕг, куыст ссарӕн ис. Ӕмӕ фылдӕр ахӕм се ргом куы раздахиккой адӕм, уӕд сын ӕххуысы хай куы уаид, хъӕрмдӕтты дӕр, алы куыстӕттӕ дӕр саразӕн ис ӕмӕ ма дӕхицӕй уӕлдай дӕ бинонты дӕр ӕмӕ дӕ сыхӕгты дӕр Ӕмӕ нӕ программӕйы райдиан куыд загътам, афтӕмӕй куы дӕ фӕнда, уӕд амӕлттӕ кӕндзынӕ, нӕ? Ермана кӕй кой ракодта, уыдон сӕ фатеры балкъоны дӕр сагътой джитъритӕ ӕмӕ помидортӕ, кӕрчытӕ дӕр хи цӕхӕрадоны дардта ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ иугӕр ды грантты кой скодтай, уӕд мӕ Георгийы бафӕрсын фӕнды. Ӕрыгон зӕхкусӕг, истын цӕхӕрадон, зайӕгойты куыст кӕныс, фосы куыст кӕныс, искуы дӕ фӕндыди грант райсын? Никуы. Гъер мӕм ис 16 хъуджы, нӕ? Мӕ гъер грант. Дӕ авналӕнтӕ ирон ӕмбисонд куыд у, дӕ хуыссӕн цас у, дӕ къӕхтӕ уыйбӕрц адаргъ кӕн. Гъер 16 хъугӕй дыууӕ-ӕртӕ азмӕ сӕ дыууӕ-ӕртӕ хатты фӕфылдӕр кӕнӕн ис. Хъуг алы аз дӕр род дӕтты, хъугаг дӕр дзы скӕндзынӕ, алцыдӕр дзы скӕндзынӕ. Гъер уымӕй уӕлдӕр та мӕ бон сыл куы нал цӕуа, мӕ тых сыл куы нӕ цӕуа, уӕд цӕмӕн? Ома ды кӕныс фосы ӕмӕ зайӕгойты куыст дӕхи фӕдарыны тыххӕй. Мӕхи, Стӕй ма уӕлдӕйттӕ цы уа, уыдон та ауӕй кӕнын. Ӕфтиӕгты тыххӕй нӕ. Нӕ. Ӕнӕуи дӕ фӕндид? Фӕндид цӕуын. Цард нырма разӕй цӕуын. Уарзыс зӕххы куыст. Райсом боны куы фӕнды, бацӕудзӕн. Мӕнӕ ӕрдӕбон хистӕр куыд загъта, иу ныхас мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыдис туркӕгты тыххӕй. Иу туркаг ӕнхъӕлдӕн уыцы лӕг дӕр рӕстад фӕласы, уалдзӕджы рӕстад фӕласы хъӕууынгты. Мӕ мын иу хатт афтӕ худы мӕ дын уырыссагау. Хороший вы, говорит, народ осетины. Весной, говорит, у меня рассаду покупаете, а осенью помидоры. Ну, уыцы ныхасыл цӕмӕдӕр афтӕ ныхъхъуыды кодтон. Мӕнӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ дӕр фӕед кӕн хамаз дӕр асадзон, уымӕ куы ис, уӕд мӕнмӕ цӕуын, стӕй куы бамбарынц, ӕнцон нӕуыл бафыдӕбон кӕнын хъӕуы, уӕд къух къуырмӕ фӕци. Худӕг ӕмӕ дудӕг рауайы. Ис та нӕм дзӕнгӕрӕгмӕ байхъусӕм, чи нӕм ӕрбадзырдта, уымӕ. Алло. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Иронау дзурыс? Мне будет проще по-русски изъясниться. Ома хорз, ды мӕм уырыссагау дзур, мах дӕм иронау дзуапп дӕтдзыстӕм. Хорошо, спасибо. Меня зовут Заур, у меня такой вопрос. Вот я не один раз участвовал в аукционах на земельные участки. И каждый раз за всеми лотами всегда стоял человек, который занимался до этого кадастровыми работами, оформлениями и тратил на это деньги, время. Вот, и как бы совесть не позволяет вот так в наглую вторгаться в чужие дела и, скажем так, забирать земли, да? Потому что человек тратил время, тратил деньги. Вот. И при вопросе, допустим, администрации... Вас плохо слышно. Земли? Можете чуть-чуть внятно говорить? Сейчас меня слышно? Да, да. Алло. При вопросе администрации, имеются ли у них земли, которые они сами выставили на аукцион, они всегда отвечают, что сейчас нету. И вот так вот из месяца в месяц постоянно продолжается. И все земли выставляют только люди, которые сами начали ими заниматься. Как-нибудь можно узнать, есть такие земли, которые сама администрация выдвигает, и как об этом можно узнать? Угу. Бузныг. Сталбег, ӕвӕццӕгӕн дӕумӕ хауы. Ӕз куыд бамбӕрстон лӕппуйы ныхӕстӕ, афтӕмӕй саразут аукционтӕ, фӕлӕ цы зӕххытӕ равӕрут, уыдон уӕхи хсӕн байуарут. Нӕхи хсӕн та цы Уыдонӕн Ома, уӕд та зонгӕтӕн, хӕстӕджытӕн, куыд хиуӕттӕн. вӕййы, уый дын зӕгъон цыбырӕй. Зӕххы закъон фыст афтӕ и. Хъӕууонхӕдзарадон зӕххытӕ цыдӕриддӕр сты, уыдон хъуамӕ аукционы раттӕм. Ӕмӕ аукционы куы сӕвӕрӕм мӕнӕ зӕххы хай, уӕд ӕм Уӕрӕсе кӕцӕйфӕнды дӕр куы ныффыссой, афтӕ вӕййы мӕ мӕнӕ ӕрӕджы аукционы стӕй йӕ сайты дӕр ныффыссӕм, администрацийы сайты. Мӕнӕ ӕрӕджы уыдис ахӕм Воронежӕй дӕр ныффыстой, Санкт-Петербургӕй дӕр ныффыстой, электронный заявкӕ ӕрбарвыстой. Мӕ йӕ куыдӕй хъуамӕ ма райсӕм мах уыцы заявкӕ? Дӕу дӕр ӕмбарын, фӕлӕ иннӕрдыгӕй чи рбадзырдта, уый дӕр раст у. Уымӕн ӕмӕ куы кӕсӕм, уӕд тендертӕ ӕмӕ аукционты ӕмбулынц уыцы иу адӕймӕгтӕ, уыцы иу куыстуӕттӕ. Мӕнгӕй ницы зӕгъын. О, администрацийы кусӕгӕн заявкӕ нӕ райсын, это уый гӕнӕн нӕй. Уый дӕр ӕмбарӕм, фӕлӕ уымӕн дӕр йӕ фарст уымӕн у, цӕмӕн афтӕ рауайы ӕмӕ уыцы иу адӕм ӕмбулынц? Уымӕн дын мӕ бон Уый дӕуӕй аразгӕ нӕу, нӕ? Уым ис къамис, кӕсы къамис, кӕсы тендеры фылдӕр чи бафида, фылдӕр аргъ чи радта зӕххы хайӕн райсынмӕ арендӕйы. Уым договор уыимӕ кӕнынц. Эфир афтӕ уымӕ та рекламӕмӕ ӕнӕбакӕсгӕ нӕй. Дыууӕ минуты бакӕсдзыстӕм рекламӕмӕ, стӕй нӕ ныхас дарддӕр акӕндзыстӕм. Эфиры программӕ «Кӕстӕр хистӕр» нӕ абоны темӕ у афтид цӕхӕрадӕттӕ. Ӕмӕ ма уын куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй нырӕй фӕстӕмӕ уӕ алкӕй бон дӕр у эфирмӕ телефонӕй ӕрбадзурын 72 28 86. Цыбыр номыры фӕндзай фондз ӕртын ӕртӕмӕ арвитын хъусынгӕнинаг, кӕнӕ та уӕ хъуыдытӕ Инстаграмы нӕ абоны темӕйы бын ныффыссын. Рекламӕйы агъоммӕ ныхас кодтам ӕмӕ мӕ бафӕрсын фӕнды уӕ дыууӕйы дӕр. Зӕххы куыст зын у. Се ппӕт дӕр ӕй зонынц ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, бирӕтӕ уымӕн нал кӕнынц. Фӕлӕ зын уый иу хъуыддаг у, фӕлӕ кӕд, мыййаг, сӕ сӕрмӕ нал хӕссынц. Ахӕм хъуыды уӕм никуы фӕзынд? Ӕнӕ сӕрмӕ хӕссинагӕй дзы ницы ис. Уый тыххӕй мӕ ирон адӕм фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ сӕ рагфыдӕлтӕй заманты абоны онг кӕддӕриддӕр хъӕууонхӕдзарадон куыст кодтой, сӕ фылдӕр цардуаг ӕмӕ сӕ фылдӕр ӕгъдӕуттӕ зӕххимӕ, фосимӕ баст уыдысты. Ӕмӕ уымӕн афтӕ зӕгъӕн нӕй. Ер хӕхбӕсты цард куы райсӕм, уӕд уӕззау цард уыди. Уыди ахӕм хистӕртӕй фехъуыстон афтӕ, хӕхбӕсты, дам, зӕххӕн уыйбӕрц кад уыдис ӕмӕ галдзарм-иу зӕххыл байтыдтой ӕмӕ-иу цас бынат ӕрцахстай, уый ныхмӕ-иу гал радтой. Мӕ аргъ уыди. Ой, о, фӕлӕ ныр бирӕтӕм куы акӕсай, уӕд ӕз фос нӕ дарын, уымӕн ӕмӕ фӕстӕ хъомты тӕф кӕндзынӕн. Ӕз цӕхӕрадоны нӕ кусын, мӕ ныхтӕй фӕстӕ сауӕй хӕсдзынӕн. Уыдӕттӕ уӕдӕ схинынц. Ӕмӕ иуыздыгӕй хъуамӕ лӕг ӕркӕса, кӕннод хъуамӕ рӕсугъд цард кӕнай, кӕннод та хъуамӕ кусӕг адӕймаг уай. Кӕд дӕ рӕсугъд цард фӕнды кӕнын, уӕд хъуамӕ горӕт цӕра. Хъӕуы куы цӕрай мӕ зӕхх дӕр дӕ куы хъуа, мӕ фос дӕр дӕ куы хъуа, мӕ истӕмӕй цӕрын дӕ куы фӕнда, уӕд та хъуамӕ сразы уай уыцы сыгъдӕгӕй цӕуын уарзыс, уӕд зӕхх мауал агур, нӕ? Та уӕлиау сӕр искуы. Чидӕр нӕм ӕрбадзырдта телефонӕй. Алло? Алло? Да, да. Алло. Алло, уӕ бон хорз. Жанна. Хъусын дӕм. Дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз. Марат дӕн, Бӕтӕхъойы хъӕуы Искъаты лӕппу. Хъусын дӕм, Марат. Мӕн уӕм хъусын, мӕ мын иуӕй ӕхсызгон у, Йосы хъуыддаджы фӕдыл кӕй ныхас кӕнут, уый. Иннӕмӕй та, мӕн ӕрдӕбон хистӕр айхъуыстон, аукционы, дам, цы зӕххытӕ равӕрынц, ома мӕнӕ тауыны зӕххытӕ чи сты, уыдон, уыдон иу адӕймаг балхӕны. Ӕхца фылдӕр чи радтой, уымӕ гӕсгӕ. Нӕ? Мӕ ныр ӕхца кӕмӕн ӕй мӕ зӕхх кӕй хъӕуы, уый та цы хъуамӕ кӕна? Уый дӕ фарст у, нӕ? Уый мӕ фарст у. О, Сталбег дӕуӕн. Уый бӕрц уавӕртӕ кӕмӕн нӕ мӕ кӕй хъӕуы, уый тыххӕй зӕгъ. Хъыгагӕн, ныртӕккӕ зӕххы кодексы ёмӕн фыст ницы ис ӕмӕ мӕнӕ ӕнӕ аукционӕй зӕххы хай райса хъӕууонхӕдзарадон зӕххытӕ иу гектар дӕр, иу метр дӕр нӕй райсӕн ӕнӕ аукционӕй. Уый закъон у, мӕ уыцы закъон ныхмӕ никӕй бон у ацӕуын. Уымӕ гӕсгӕ йын ӕндӕр дзуапп раттын Ногӕй та ме взагыл абадти, цӕмӕй дӕ фарстон, уый уыцы иу адӕммӕ цӕмӕ рхауынц, уӕддӕр зӕххытӕ, фӕлӕ дзуапп радтай ӕмӕ дӕ дыккаг хатт нал фӕрсдзынӕн. Ӕрдӕбон нӕ программӕмӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ ма мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд, кӕй фембӕлдыстӕм хъӕуон хӕдзарады министрадимӕ, ӕмӕ гыццыл раздӕр дӕр грантты кой хуымӕтӕджы не скодтон. Иуӕй, о, ахъаз сты, ӕнцон кӕнынц ӕмӕ къух рогдӕр кӕнынц ӕрыгӕттӕн, хи фермӕтӕ чи дары, уыдонӕн, фӕлӕ иннӕмӕй та уыдон дӕр алкӕй къухы не фтынц. Цӕуыннӕ, уымӕ та байхъусӕм ӕртӕккӕ. 5 февраля на заседании правительства были правила приняты. Фермеры куыст нырма ныр чи райдыдта, бинонты фермӕтӕ ӕмӕ фӕлхасадон кооперативтӕн гранттӕ дӕттыны тыххӕй фӕндзӕм февралы хицауады сфидар кодтой бӕлвырд домӕнтӕ. Сӕ фыццагдӕртӕ сты, уыцы куыст чи кӕны, уый хъуамӕ уа регистрацигонд, фида хъалонтӕ ӕмӕ кусой цалдӕр азы, уыимӕ хъӕуты кӕнӕ районты. Хъуамӕ йӕм уа хъӕууонхӕдзарадон ахуырад кӕнӕ йӕ фӕллойадон стаж ӕртӕ азӕй къаддӕр ма уа. Уыдонӕй дӕр хызт куы уа, уӕд та хъуамӕ равдиса, хъӕуы цӕрӕг кӕй у ӕмӕ. ӕмӕ йӕм фӕлтӕрддзинад кӕй ис, уый ӕвдисӕг сӕрмагонд гӕххӕттытӕ, уӕдӕ ӕнӕ бизнес-планӕй дӕр куыд ис кусӕн. Ер сӕ куыстыл куы дзурӕм, уӕд мӕ бон зӕгъын у, адӕм фылдӕр кӕй кӕнынц фосы, фысты, мыдыбындзыты ӕмӕ кӕсаджы куыст. Бинонты фермӕты фылдӕр хай дӕр уыцы куыст кӕнынц. Фӕстаг азты та ма кӕнынц бӕхты ӕмӕ якты куыст. Парахат кӕны фыстӕ дарыны куыст дӕр. Фылдӕр кӕнынц дзидза ӕмӕ ӕхсыры куыстгӕнджытӕ, халсартӕн ӕмӕ зокъотӕн хъӕрмуӕттӕ чи сарӕзта, уыдон. Программӕйы архайын бирӕты фӕнды, фӕлӕ ӕнцон райсӕн дӕр не сты, лӕвар дӕр сӕ ничи дӕтты. Дзуапп дӕттын сын хъӕуы ӕмӕ бирӕтӕ фӕстӕмӕ ацӕуынц. Ис ма иу домӕн, грант райсынмӕ чи хъавы, уыдонӕн сӕ банчы хыгъды дӕр хъуамӕ уа ӕхца. Растдӕр зӕгъгӕй та, цас ӕхца исынц, уыцы 100%-ӕн ӕппынкъаддӕр 110% хъуамӕ уой сӕхи хца. Грантты бӕрц та у иу милуан ӕмӕ 500 000 сомӕй уӕлӕмӕ. Все вот все три. Ер ӕхсызгон куыд нӕ уыдзӕн, нӕ милуанмӕ дын 500 000 сомы куы радтой дӕ хӕдзарады райрӕзтӕн, уой. Фӕлӕ цы хца исыс, уымӕн йӕ 10% хъуамӕ дӕхи уой. Дӕхи уой. Ӕмӕ мӕнмӕ уыцы хца нӕй, фӕлӕ мӕ фӕнды зӕххы куыст кӕнын. Уӕд хъуамӕ цы кӕнон? Кӕцӕй райсон ӕхца? Кредит исон? Ӕмӕ та уӕд уый дӕр хъуыддӕгтӕ Кредит расын дӕр ис, уый дӕр иу фарсыргӕх кӕн уыцы хъуыддаг. Кредит 100 милуанӕн йӕ дӕсӕм хай райс, ӕмӕ кредит уый фӕстӕ уыцы цас кӕм чи баззайа, уыдонӕй кӕйдӕр загъдау бакусӕн ис. Мӕнмӕ гӕсгӕ дызӕрдыггаг фарста. Стӕй алкӕй къухы не фтынц ацы гранттӕ дӕр, нӕ? Уым дӕр ӕвзаргӕ кӕнынц ӕмӕ куыд ӕвзарынц, уый та хицӕн ныхасы аккаг у. Ныр та уал мӕ Георгий бафӕрсын фӕнды. Ды дӕ цӕхӕрадоны куы фӕкусыс кӕнӕ фосы куыст куы фӕкӕныс, уӕд хъӕуы фӕсивӕд куыннӕ и, нӕ? Куы дӕ фенынц, уӕд ӕм цавӕр цӕстӕй ракӕсынц? Фӕнды сӕ, куыд дӕм кӕсы, фӕнды сӕ дӕу бафӕзмын, ӕви дын ахӕм гыццыл ӕлхыскъ ӕмӕ уайдзӕфгонд ныхас фӕкӕнынц? Иуӕй-иу хатт Жаннӕ афтӕ фӕбадынмӕ, ӕвӕццӕгӕн, фӕзоны, ӕцӕгдӕр ӕдылы дӕн. Афтӕ мӕнӕ ӕдылымӕ куыд кӕсой, афтӕ дӕм кӕсдзысты, хердӕм цытӕ цӕуы, зӕгъгӕ. Фӕлӕ раст фарста мӕм радтай. Иуӕй-иу хатт афтӕ сӕм куы акӕсы лӕг нӕ, сбадын, мӕ куыстӕ куы бакӕнӕд, уарзын абадын, мӕ цардыл ахъуыды кӕн. Уӕд фӕхъуыды кӕн мӕ, чи мыл бахуды, кусгӕ дӕр никӕм кӕны. Уӕд йӕ хӕдзары дӕр ницы пайда у. Фӕлӕ мӕнӕй къӕрццарӕзтдӕр, мӕнӕй аивдӕрӕй цӕуы. Мӕ иу хатт фӕхъуыды кӕн, гъер кӕцӕй сӕм куыд фӕразынц адӕм цӕрын, уый. Фӕлӕ стӕй Ӕмӕ исты хатдзӕгмӕ ӕрцӕуыс? Ӕрцӕуын. Цӕмӕй фӕразынц? Ӕри-ма кӕн, дӕ, дӕ мадмӕ, дӕ мады мыздмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕс, иу хӕсӕй иннӕ хӕс фид. Мӕнӕ ахӕм цард нӕ хъӕуы. Ома, ӕрдӕбон куыд фарстон, кӕд миййаг зӕххы куыст кӕнын, ныр дыкъӕдзыг фесхонӕм худинаг у, нӕ? Ӕмӕ уӕд... Ерыс хъуамӕ дӕ хуызӕн цӕмӕ бадон ӕмӕ хъомтӕ цӕмӕ дуцон, кӕнӕ къӕпийӕ цӕмӕ архайон? Мӕ мад усӕт ӕмӕ ерӕм кӕд уой лӕгдзинад дӕр кӕсы, дӕ мады мыздмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕс, е дӕ бабуйы пенсимӕ ӕнхъӕлмӕ кӕс, уой кӕд лӕгдзинад дӕр у. Ӕз алы куыст дӕр мӕ сӕрмӕ хӕссын, ӕз ӕй куы зонон, мӕнӕн мӕ бинонтӕ цыдӕр хъуаг сты, уӕд хъуг дӕр ӕрдудздзынӕн, алцыдӕр цӕхӕрадон дӕр бакусдзынӕн, фӕлӕ зондзынӕн, ай у мӕхи фӕллой, кургӕ дӕр никӕмӕ ницы ракодтон, Хуыцау бахизӕд, давгӕ дӕр никӕмӕ ницы акодтон. Дӕхи хуызӕн ӕрыгӕттыл арӕх сӕмбӕлыс? Сымбӕлын, фӕлӕ хъыгагӕн тынг стӕм сты, гыццыл стӕм сты тынг. Иста нӕм дзӕнгӕрӕг ӕмӕ йӕм байхъусӕм. Алло? Да, да. Де зӕр хорз. Добрый вечер, уе зӕртӕ хорз. Де зӕр хорз. Цыдӕр фӕрсинаг дӕ, мӕ дӕм хъусӕм. Ого, мӕ мӕнӕ тынг фарста. Тынг хорз фарста, ӕмӕ хъуамӕ раттон, кӕд гӕнӕн и уӕд. Жанна? Хъусӕм дӕм, о, дзургӕ кӕ. В общем, 2017 годы ага, ӕз дӕн Ханыкъатӕй Майрӕмадагӕй. 2017 азы мӕн хъуыди грант. Гӕххӕттытӕ скодтон, скъӕт скодтон кредитӕй, цӕмӕй фосмӕ, фосӕн мын ӕххуыс кӕной, уый тыххӕй. Ӕмӕ мын Вроде нам это уыди комисси, загътой, все нормально, за технические образование мӕм ӕмӕ мах ӕмӕ Ирыстоны куыд у, Хуыцау куы фӕзын, уӕд сӕ сӕхиуыл ныддих кӕнынц. Короче, нӕ фӕсайдтой, нӕдӕр мын грант радтой, нӕдӕр иу, афтӕмӕй мӕ фӕндыди фос скӕнын. Ме скъӕт дӕр афтӕ афтидӕй лӕууы херммӕ дӕр, ӕмӕ цӕмӕй балхӕнон фос, уый нӕй. Мӕ дӕ фарста та цавӕр? Мӕн... Ӕмӕ ма мын ноджы налогтӕ фидын кӕнынц. Дӕтгӕ мын ницы ракодтой, мӕ дам налог бафид 40 тысячы. Герой куыд у раст? Мӕнӕ ме счеты хца куы Ома, ӕвӕццӕгӕн, ӕрдӕбон Сталбег куыд дзырдта, ома фылдӕр капитал кӕмӕ уа, райдианы хца, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр уыдонӕн раттынц. Раст ӕй ӕмбарын? Тринадцати. Грант исыны хъуыддаг. Уыцы рӕстӕгимӕ абаргӕ абон хуыздӕр уавӕртӕй грант райсынмӕ, стӕй абоны министр чи у, Уазийы фырт, уый скодта ахӕм амӕлттӕ, цӕмӕй алкӕмӕн дӕр иухуызон гӕнӕнтӕ фӕуа, ма алчидӕр иухуызон уырыссаг загъдау претендовать кӕна уыцы уавӕртӕм Йӕ сӕйраг сагъӕс та у, ома йын грант нӕ радтой, фӕлӕ йын хъалонтӕ фидын кӕнынц. Ну, хъалонтӕ йын тыххӕй фидын кӕндзысты. Ӕвӕццӕгӕн, СПК кӕнӕ КФХ байгом кӕнын кодтой налоговый ӕмӕ уым афтӕ нымад цӕуы, цыма кусгӕ кӕны, афтӕ. Мӕ уырдӕм та хъӕуы... Ӕмӕ йын куыд бакӕнын хъӕуы? Министрадмӕ йын ныццӕуын хъӕуы ӕмӕ бамбарын кӕнын? Налоговыймӕ бацӕуын хъӕуы, уым алы аз дӕр хъуамӕ отчет кӕна. Ӕмӕ уыцы отчетмӕ гӕсгӕ уырыссаг загъдау, уырыссагау афтӕ нулевой отчет ын куы аттын, налог не Йӕхи хыгъдӕй хъуамӕ сисын кӕна, нӕ? Кӕд нӕм хъусыс, уӕд дын дзуапп радтам. Ӕмӕ ныр дӕ хъуыддӕгтӕ рӕстмӕ кӕндзысты. Уый размӕ ныхас кодтам Георгиимӕ ӕмӕ мын загътай, ома дӕ хуызӕн фӕсивӕдыл арӕх нӕ сымбӕлыс. Ӕмӕ сымахмӕ гӕсгӕ, цыбырӕй кӕд гӕнӕн ис, цы саразын хъӕуы, цӕмӕй фӕсивӕды ргом раздахӕм зӕхмӕ? Фӕлӕ стыр зӕххытӕм нӕ, фӕлӕ дын цы зӕххы хай ис дӕ хӕдзары цур иомӕ. Уӕвгӕ йӕ алчидӕр зоны, нӕ, ӕмӕ дӕнцӕгтӕ дӕр бирӕ ис. Мӕнӕ Георги йӕ цӕхӕрадонӕй йӕхи дары. Базары цы ацӕргӕ сылгоймӕгтӕ, ацӕргӕ нӕлгоймӕгтӕ вӕййынц, уыдон дӕр сӕхи дарынц къухвӕллойы. Бафӕзмын кӕй ис, ӕрдӕбон нӕ сюжеты хъайтартӕ дӕр афтӕ. Цы бакӕнын хъӕуы, цӕмӕй фылдӕр адӕм раздахой сӕ цӕхӕрадӕттӕм? Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕмбарын кӕнын хъӕуы адӕмӕн, мӕнӕ уӕййаг цы хойраг ис, халсартӕ уой, картоф, ӕндӕр дыргътӕ уой, алцыдӕр, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй пырхгонд цӕуы алыхуызон хостӕй. Ма адӕм сӕхи хъахъхъӕнын хъуамӕ байдайой ӕмӕ хъуамӕ йӕхи цӕхӕрадон рзайын кӕна, ме зона, йӕ ӕмӕ цы хос бахаста ӕмӕ йын цы цӕмӕй цы хъацӕнтӕй йӕм хӕццӕ кӕны, уый. Ӕмӕ кӕд ӕй ӕнӕниздзинад фӕнды йӕ бинонты дӕр, йӕ кӕстӕрты дӕр, йӕхи дӕр, уӕд хъуамӕ йӕхӕдӕг куса, ме зона, цы хӕры, мӕ бинонтӕн цы хӕрын кӕны, уый. Мӕ фыццаджыдӕр уымӕй райдайын хъӕуы. Георгий, дӕумӕ та цавӕр хъуыды? Мӕнмӕ та афтӕ кӕсы, мӕ мӕ уды куы нӕ уа уарзондзинад, мӕ йемӕ цард куы не ртӕра, уӕд уайдзӕфӕй дӕр ничи рсӕтдзӕни. Нӕ мӕ фӕнды. Ома дӕ бон куы нӕ зонай, уӕд. Дӕ бон куы нӕ зонай, цӕмӕйдӕр йӕ ныфс хӕссы. Ер мӕн куы нӕ фӕнда, уӕд мӕ ничи Бамбӕрстон дӕ. Программӕмӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ бакастӕн, ме мкусджытӕ цы бацӕттӕ кодтой, уыцы ӕрфарстмӕ. Ӕмӕ иуӕй дис дӕр бакодтон, иннӕмӕй мӕсты дӕр кодтон, стӕй мӕм кӕмдӕр хардзау дӕр ӕркасти. Сымах дӕр ӕм бакӕсут, куыд раст зӕгъдзыстут. Лӕгдзинад хъӕуы, кусын уарзын хъӕуы. Магусатӕ систы мой тыххӕй. Молодежь нӕ кусы, уыдон дӕр нӕ кусынц. Уымӕ мӕ зын куыст у. Хосазӕмӕджы кӕрдӕг йеддӕмӕ ницы и. Мӕ уымӕ гӕсгӕ. Чыды зӕгъун, нӕ зонын. Сӕ сӕрмӕ нал хӕссынц. Как будто мӕгуыр стӕм, чыбыркъух стӕм, фӕлӕ сӕ сӕрмӕ нал хӕссынц. Лично ӕз кусын. Чидӕриддӕр хӕдзары бахъӕуы зеленӕй райдайгӕ иуылдӕр сӕм ссажын. Зымӕг ба, конечно, не свӕййынц, фӕлӕ уӕддӕр. Уый тыххӕй мӕ сӕ нӕ фӕнды. Мӕ зивӕг кӕнынц. Зивӕг кӕнынц, молодежь, нӕ уарзынц кусын. Уый тыххӕй ма раздӕр адӕм ӕндӕрхуызон уыдысты. Раздӕр адӕм кӕрӕдзи дӕр уарзтой, алчидӕр кӕрӕдзийӕ ссыди. Хистӕр, кӕстӕр зыдтой, та кӕстӕрмӕ хистӕр дӕр нал зонынц. Ис мын, фӕлӕ ӕз зӕронд адӕймаг дӕн, йӕ иуыл нӕ кусын, йе рдӕгыл кусын. Ӕз мӕнӕ базармӕ машинӕ бацӕуын балхӕнынмӕ. Иууылдӕр мӕхи къухӕй мын сты, мӕхӕдӕг сӕ сарӕзтон алцыдӕр. Нӕ сӕ фӕнды нӕ кусынц. Мен ницы мӕнӕн завод къуисит. Зӕхмӕ дзы кусӕм, дыргътӕ мын дзи. Хер махо сӕхи сахардӕр бирӕтӕ нӕ кусын койдӕр. Ер хъӕзныг сты охталаг зӕгъо, махо идӕр ма буз зӕгъын нӕу. На сӕ кусынч бирӕтӕ, ныууагътой сӕ сахардӕр. Дӕ разаг арвот куы ацисты кусай дӕхи къухӕй сыгъдӕг куы райсай, тыллӕг куы рӕзай, уӕд уый сӕййар адджындӕр у. Алчидӕр дӕхи къухӕй кӕй бакусай ӕмӕ кӕй бахӕрай, уый ӕнӕниз, ӕнӕфыдбылыз у. Базары сын сӕ исчи-ма авгъомӕй. Стут сӕ мадмӕ сӕ фыд сӕ хӕссынц, ӕмӕ уымӕн нал кусынц. Нӕ сӕ фӕнды мӕ нӕ кусынц. Мӕ дӕу фӕнды? Вот встречный вопрос. Дӕу фӕнды? Мӕнӕ де мбал дӕр фӕнды кусын? Гуыбыр кӕнӕм нӕ хъӕу? Фӕлтау микрофон бадар ме бафӕрсна. Дзӕбӕх у тер. Бауырнӕд уӕ, микрофонимӕ кусын дӕр ӕнцон нӕу. Фӕлӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, чи цы куыст уарзы, ӕрдӕбонӕй нӕ кӕстӕр дӕр куыд загъта, уый куы кӕнид, уӕд йӕ къухы бӕркад дӕр ӕмӕ йӕ тыллӕг дӕр ӕмӕ йӕ куысты фӕлтӕрддзинад дӕр хуыздӕр кӕнид. Ӕмӕ ма хӕрзцыбырӕй, зӕххы бӕркады сусӕгдзинад цӕй мидӕг ис, Георги? Зӕрдӕйы куы кӕнай, ермӕнӕ ӕмӕ сыхӕгтӕ чи зоны, мӕм ныртӕккӕ кӕсынц ӕмбалаты бинонтӕ ӕмӕ иу бинон цард кӕнӕм. Ӕмӕ фарон афтӕ рауадис хабар, ӕмӕ йӕ цӕхӕрадон картоф сагъта. Мӕ зӕгъын, хер цы кӕнон, мӕ ацыдтӕн фӕндыр рахастон, йӕ цуры сбадтӕн ӕмӕ фӕндырӕй цагътон. Уӕллӕй, уыцы аз картоф тугыл аскъуыди, ахӕм зад ӕркодта. Иу сусӕгдзинад ма базыдтам. Хӕрзизӕр ут ӕмӕ зӕххы куыст кӕнут.